Shalom. Selamat hari Minggu mari kita. Perhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahaton tu sude ruas dohot tamu nomor minggu di Tikion. Horas jala selamat beribadah madi hita. Suasoni manang amanami do inanami nari bagas nabe namangi huton perminggot dari bagas sedarion. Urok kami matuhamu selamat hari Minggu manang di hamuna amanginang. Tapuji matuhata marede mahita sebukwede nomor sia ayat sada ayat tolu ayat onom.
marhite-hite gorni debata ama doho gorni anakna Tuhan Yesus Kristus doho gorni to di songonon di dok Tuhan Yesus yang go poda na diau dang ahu na punasa poda na mersuru au doi molo adong manang ise nama bahen lomoni rohani amai boton ni ido taringot tu podai manang nasyid debatai manang na huhata honi sian roha-rohaku sendiri songon na nilok ni surati akka batangai na mangolu do mabaur siat pamatang ni na porsea diau. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata pergogo na suatu dosan amanami saliling nililing na asini rohamdo na mga romoti hami sian na sailaon rasi rasa noaing jala asima roham mga lehon barita na uli gabi haluaon nami saya sima roham say buhay marohanami jala lehot tondim na badiay asa huat tusihami sude panugunugum doho pambayanammu na balagay payan mahatam di bagasan rohanami asa mardami jala sonang hami jala lam ibaru rohanami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rohanami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon mapatik ni debata ima patik perjolo sahat rodi patik paupaton songonom madidok disi patik perjolo ahu do jahoba debatam ninna debatata dan jadi marakup ahu bainomu debatam patik paduahon dan jadi ganaonmu jala dan jadi sumanommu manang ahana di banua gijang do na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yanggo tunggabe si sombaon manang sioloan patik patuluhon dan jadi dohonon guarni debata yanggo soture dalanna ayhona uhum do sogot akka namar sineang di guarna patik paupaton ingot hamu mapa babadiahon ari minggui dina onom ari maulahamu nasa silaunmu alayang go ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi dan jari ho mangula anggo dinasa dari i manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak pe na mangibati hutam ai dina onom ari do ditoppa debata langit do tano do laut do nasa isina dungi maradiat do ibana di ari papituhoni di baheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradiananai jala di parbadiai ima sahakna atong rak mangidogo mahita tu debata lau mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahombar tu patik mi. Amin.
Marede mahita sebukwede nomor 172 ayat 3 ayat 2 dot ayat 3. Marasini roha maho mida hamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami, namate jalana hehe sian namate, nama naik tu banu kijang doho mangudihon hami, asima roham dihami, saya patok tengma dihami roha hamuliateon tuho, oto di perbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum ma saluhut na bernit, binahen ni dosa nami, Roma ho maingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo perhitian ni nasa asi ni roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami, ho ale debata ama anak doton di perbadia. Amen. Baga-baga taringot tu akka dosata, musat pe akka dolok, jala humutal akka robean, alaya nggo parasini rohakku nasotupa musat sianho, jala padan ni hadameokku nasotupa humordit ninna Jehovah sia-siho. Hasangapon madi debata na diginjang. Amen.
Mari demaita sebuku de nomor 165 ayat 1 dohot ayat 2. Epistel di Mingguta Sadarion imana tersurat di Lukas sia mamu kemaisian ayat 22 sahak rodi ayat 27 tajahama marsikang soring laos di dokma ia anak ni jolmai ikon godang do taononna bolok konon ni akka panungkanei situa ni malim do siboto surat do ibana dungi pusau do jala mulak mengolu do di ari patoluhon. Ayaguan hosa mananaing paluahon hosana alai na aguan hosa alaniau ido na pangolu hosa. Asa na olo maila alaniahu dohot alaniakka hataki pailon ni anak ni jolmai do ibana dinaro ibana di bagasan hasangapon na di ibana dohot na di amai rapon akka suru-suruan na badiai. Ima sahakna mertua mana tu mangihon hata ni debata jala no peopsa amen. Mari demaita sebuku de nomor 610 ayat 1 dot ayat 2. Tuhan Yesus sudah melukku di Tuhan Yesus di utaraku dan Tuhan Yesus dan Allah semulut taha tidak kon maha hapor siautai songon nahina tidak kon nirongata sapohor siaun disadok pertibion rak mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tumuguan ni si Maria na gabe-gabea siaton di perbadia andora sohabubuan ido tuhata
na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tu panuatoru dung ditanom, na mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul siamun di debata Jahoba, amanai pergogo na suatu dosa ni, disima imana pa imamulak sogot tu tanaon, manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsea diton di perbadia, jalarok sada huria na badia, huria topan alas Kristen akan na badia, do dihasesan ni dosa, do dihatai na mandok, mulak mangulu sogot dagini halak na mate, do dihanguluan no sarasuda. Amen. Tapi kema kor lansia.
tabige matiting namasa di huriatta doho nanaing pamasaon ni huriatta. Tikting di tengah-tengah ni huriatta sadarion Minggu 10 dung Trinitatis. Topik minggu di hita sadarion ima aideng gaddo uhum ni Jehovah Tuho. Na parjolo koordinasi parhalado 2.1. Koordinasi parhalado pada hari Selasa 17 September 2024 masuk seperti biasa pukul 17.00 WIB. Bagian Napaupaton Diakonia 4.1 Yuran DSH atau Diakoni Sosial Huria. Pada hari ini Minggu 15 September 2024 dalam setiap kebaktian gereja kita akan mengumpulkan iuran diakonia. Dana yang terkumpul melalui program tersebut akan digunakan untuk keperluan diakonia sosial gereja kita. Penyerahannya dikumpulkan di depan pintu gereja setelah selesai ibadah. Amplop sudah disediakan di depan gereja. Mohon nama dan ueknya supaya diisi dengan jelas. 5.1 pemberitahuan Minggu Ekologi. Pada hari Minggu 22 September 2024 yang akan datang, gereja kita akan melaksanakan ibadah masa penciptaan dan Minggu Ekologi. Tata ibadah akan disediakan dari pusat. 5.2 libur sermon week dan kategorial. Pada hari Senin sampai Sabtu 16 sampai 21 September 2024, sermon week dan kategorial libur Manang Macohot karena libur nasional. 5.3 pendaftaran pelajar CD. Gereja kita akan memulai pembelajaran katehisasi CD Manang Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025. Dimohon kepada jemaat yang akan mengikuti katehisasi CD supaya mendaftar ke kantor gereja dengan membawa fotokopi akte lahir, fotokopi surat baptis dan fotokopi KK serta surat pengantar dari Sintuawik masing-masing. Pendaftaran dimulai tanggal 11 September 2024 sampai dengan 30 September 2024. Pendaftaran setiap jam kantor yaitu dari Selasa sampai hari Sabtu pukul 9 sampai pukul 16.00 WIB di kantor gereja. 5.4 pelajar CD khusus. Gereja kita melayani CD khusus bagi jemaat yang sudah bekerja, perantau, dan yang berasal dari agama lain. Syarat-syarat sama dengan CD reguler dengan ada penambahan persyaratan antara lain. Khusus perantau yaitu surat parhuriaun dari gereja asal. Khusus dari agama lain yaitu surat permohonan dari yang bersangkutan dan surat persetujuan dari orang tua. 5.5 Pesta Gotilon. Sesuai dengan hasil rapat panitia Pesta Gotilon dengan Parhalado, gereja kita akan melaksanakan Pesta Gotilon dalam mensyukuri berkat Tuhan yang kita terima dalam 1 tahun ini. Maka panitia memohon dan menghimbau kepada seluruh jemaat melalui UEK untuk melaksanakan keputusan rapat dan dimohon seluruhnya jemaat berpartisipasi dengan sukacita. Pesta Gotilon akan dilaksanakan pada hari Minggu 20 Oktober 2024. Tuhan Yesus memberkati. 5.6 Pemeriksaan mata gratis. Gereja kita akan melaksanakan sosialisasi kesehatan mata gratis dari Halmahera Eiker yang dilaksanakan pada hari tanggal Minggu 22 September 2024 bertempat di Gedung Sekolah Minggu, waktu menyesuaikan. 5.7 Database. Untuk memutakhirkan data real jemaat HKBP Cimahi Jalan Lurah, diharapkan kepada jemaat yang belum terdaftar di database atau belum menyerahkan form isian untuk segera mendaftarkan atau menyerahkan kepada Sintuawek atau langsung ke Sekretaris Huria. 5.8 Jadwal rapat HKBP Cimahi Jalan Lurah. Rencana pelaksanaan yang pertama, minggu pertama sampai minggu kedua bulan November 2024 yaitu rapat seksi-seksi, waktunya menyesuaikan.
Yang kedua, minggu ketiga sampai minggu keempat bulan November 2024, yaitu rapat Dewan. Waktunya menyesuaikan. Yang ketiga, Kamis 12 Desember 2024, kegiatannya yaitu rapat Parhalado, waktunya juga menyesuaikan. Sabtu 21 Desember dimulai jam 9.00 WIB sampai dengan selesai, yaitu rapat Huria. Warta tambahan, berita duka cita. Pada hari ini Minggu, tadi subuh 15 September 2024 telah meninggal dunia Amang Sidabuke Inang Boru Silalahi, lahir 24 Maret 1965, tutup usia 59 tahun, yang beralamat di Komplek Bumi Paku Sarakan 2 Blok A2 nomor 21 Tani Mulia KBB masuk UEK 9. Saat ini disemayamkan di Rumah Duka Industri. Kiranya Tuhan Yesus memberikan penghiburan dan kekuatan kepada keluarga yang berduka. Songoni manginang tikting nama sa ditonga-tongani huriata di minggu tasadarion Tuhan ma nama dongani hita saluhna. Shalom. Maret de mahita sebukut de nomor 750 ayat syada uhuk mahita papungu pilihan 1A dohot syada B. Jesus,
damini debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhutna. Damang dainang suang sengoni nang naposobulong na marminggu di bagasan Manogoton. Nagabe jamita di parmingguota di Tikyon imana tarsurat di Pesalmen 110 ayat 1 ayat sia hujahahon ma tuhita turpuk tatangihon ma di bagasa rohat tabi holong do rohaku di Jahoba alanau ditangihon jauh-jauh ki parhurajayoku ay nunga di paeleng pinggol na tuahu, jadi say jawok kuma ibana saliling au mangulu. Nunga pola di haliangi akarateni hamatean au, jala nunga pola mangonai tu au akahagugotan di Banuatoru, nunga pola mangonai tu au hagugutan dohot perdangolan. Dungi upa jojo magwarni Jahoba, ale Jahoba, say palua matondiki. Para si rohado Jahoba, jala nabonar, jala para si rohado de batatai. Siramoti aka si rohado Jahoba. Dungatung tarjepol au, jadi ibana ma mangurupi au. Mulak maho ale tondikku tu para dianan mi, ading gando uhumni Jahoba tuho. Tongondo nunga di paluaho tondiku sian hamatean, mataku sian ilu-ilu, patu sian partuk Tuhan. Sai marparangi di jolo ni Jahoba maau, di akaluat ni halak na mangolu. Ido anggo saatna. Amuna kadongan sa porosyaon di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus dinatapai utiut nakkiningan Pesalmen 110 ayat 1 ayat siaon nang mandokon tuhita amang dohot tamuna kainang bahwa sudedo hita makalomohon di bagasan ngulu taon ngulu nama duma ngolu na marhasonangan dohot ngolu na masay godang aka pasamotan jala say tahirim donian buhado asa mangolu hita di bagasan hadumaon mangolu hita di bagasan hasonangan mangolu hita di bagasan aka pasamotan na godang ro tu hita. Alay amang do tamuna kainang bahwa di bagasan parngolwo taon pe adong dotong natahirim unang manian ro akahapariron unang manian ro akahamaolon unang manian ro akarsak ni roha unang manian ro parsahiton unang manian ro aka pangujunan unang maniaro aka si taonon. Hape amang do tamuna kainang di kenyataan ni ngulu taon dang mungkin holan songoni parngolota di bagasan partikianon manang di bagasan perdalanan ni nguluta si pata do marsorik-soring ngolu natabulus alai molo aman dokon tuhita di bagasan tikyon bohado bolo suku kamuna unggorangado dapot ni unggorangado dapot tadi bagasan tikyon ngolu namarlas ni roha amen au pe yakid do tarida sia parbuhi munau sudi dang marsuhi-suhi ate beidot tong baunang hita rotu gareja mabuan bohi na marsuhi-suhi alani aka nadok-dok natabuas siya jabuta siya naka
karejota dohot sian aka ulauta nasing. Alai rohi tatu gerejaon memang ikon bersuka cita. Amin. Ya, ikon merlas di roha do. Pos marohamuna amang do tamuna kainang anggongoluta di bagasan perdalanan ningoluon ayanggo misalna tadopi sipata las di roha batong doda ikon mantap pita madala ningolu na di bagasan akahamaolon. Alam memang nunga turpoktai nunga gabe bagian ningolutay di tonga-tonga ni portibion. Alani kenapa Tuhan Engkau memberikan hapariron? Kenapa Tuhan Engkau memberikan pencobaan kepada rumah tanggaku, kepada pribadiku atau kepada anakku atau kepada rekan-rekanku? Kenapa Tuhan Engkau memberikan pencobaan manang hapariron, manang hamaulani di bagasan parengguluan nami? Amang do tamunak kainang di paloas Tuhanipe masa nasongoni asa cupado sa sitong natuhita ngo sipata ngolu natonggi sipata ngolu ngolu naparir molotung masa petuhita ngolu naparir asa jupang dua tong songon peribahasa di Indonesia namandokon. Kita tidak akan pernah merasakan yang manis kalau kita tidak merasakan yang pahit-pahit. Jadi molohita nian taparsita do siding manian nakang ulu na paiton. Roman nian terus na manis-manis manang akan atonggi memang iya. Memang ido taparsita di tonga-tonga ningulutan nalenang terdok kitai. Dang tardok hitay ay haru Jesus nakiningan di epistel ta di Lukasia ayat 22 1:27 baru intiniing manangise namang hutonau di soadahon ma jala di porsan ma gitu dong orang Kristen yang cantik ya. Jadi memang namangi huto Yesus memang harus siap menerima konsekuensi, siap menerima resiko. Jadi kita dilatih Tuhan Yesus asa unang Kristen naholan di bagasan hatong kion. Dilatih dohita songon siuton Kristus ikon siap kita majalo hapariron. Iko siap kita majalo pangujunan dalat tadui di tonga-tonga ni portibion asa boha amang inang asa tang hita asa gabe Kristen na siap sedia hita songon prajurit namolo prajurit nyona ka prajurit tuide te mauliate ma itur terinspirasi unak kiningan mamereka lakon baju siragamnya lakon molaka prajurit siap do nasida berperang melawan musuh. Dan gabe mudur ka prajurit dah. Dan gabe mudur ka tentara molo disuruh nasida berperang, mereka harus siap maju mengalahkan musuh. Hita pesongonido tardok prajurit dohita, tardok laskar Kristus dohita. Alay dana datung namar bodil hita tumbuti mamurangi secara fisik. Alay mamurangi dohita. Mamurangi aka pangujunan. Mamurangi aka nama satu hita isarana aka hamaulon ikut siap dohita berperang mangalo aka hamaulon, mangalo aka hapariron, mangalo aka napaet. Nah, pada waktunya kita akan merasakan yang manis. Nah amang doh tamu nak kainang alani jadilah kita menjadi laskar Kristen yang kuat, laskar Kristen yang tang, laskar Kristen nabui
madalani ngoluna atik pesipate ko didalani mana na paet alay ditikina tonggima museng dayon ni imana tu juluan ni Arion. Alani tabereng mana kiningan di kesaksian Pesalmen 100 saplonom ayat 1 ayat siaun. Ahadona di hati dakoni par Pesalmen diturpuk Pesalmen 100 saplonom ayat 1 ayat siaun. Di hati dako par Pesalmenodo masai burjuhia do debata di bagasan ngoluna ala diaha ala dialami par Pesalmenodo ninna akka hagogotan dialami par Pesalmenodo akka pardangolan jala akka ngoluna posi-posi peninna dialami par Pesalmenodo ala nido didokon ibana bahwa posido parsiranggutonna pola ninna didokon ibana songon pakaliangan ni rate hamatean dohot hagugutan di Vanuatu. Jala tarjepol situ turun ninna ibana di kondisi i. Alani i didokon ibana par Pesalmenon matu debata maulia tema di debata di leo debatado tuau pangurupion haluaon laos diramoti debatado nang ngoluna di tonga-tonga ni Portibion. Namarite panidangion ni par Pesalmenon amang do tamunak kainang patarma hatani debata. Di Lukas sada ayat 37. Danga dong naso tarpatu pani debata. Danga dong naso tarpatu pani debata. Alana hula debatado naboy patupahoni saluhutna. Debatado naboy paluaw kita siyan hagugutan. Debatado naboy paluaw kita siyan hapariron. Jalaban na ido didokon par Pesalmenon holong do rohaku di Jahoba. Alani suku-sukunon manang hatani par Pesalmenon sahat do tuhita di bagasatikyon. Buah manginang holong do roham tu debata. Holong do roham manginang tu debata. Holong do peroham tu inata amang baunang holong roham tu debata HP bersama saya merbedai hita do inata setai bida inahanna suatu kacik rohamuna dah alai nahanna kadangong be mata setai bidang dah bohamu inang holong do roham tu amata holong do 100% do pe holong ni rohamuna kan dang lunturina daong ate oke. Nah, jadi nomor lapata duya tong mo tadokon di bagasan turpukon holong do rohaku di Jahoba. Holong do rohaku di debata. Nah, seudedo hita namar pungu di bagasatikyon madokon holong do rohaku di Jahoba. Holong do rohaku di debata. Alani bolo holong doro hatta atong di debata berarti nak kiningan nunga jumolo debata makaholongi hita. Hidup benar gawe didokon tuita ikon parholong roha. Molo disuruh debata hita haholongi ma dongan mi doson dirim molonin namanginang dakolan di kamu plase bia nasomali di pada so debata tu hita. Molo holong dorohani debata tu hita nunga jumolo holong rohani debata tu hita marhite akka nabi nahenna tu hita. Ima marhite pakokop na sangat luar biasa. Jadi hita pietong di bagasa tikyon holong rohata tu yana kota holong rohata tu amatata holong rohata tu inata holong rohata tu akadongata
jolma ala memang nunga jumolo debata anak kiningan marholong ni roha tuhita. Ala ni di baga satikyon amang do tamu na kainang suku-suku nuang tuhita. Bahasa holong rohata di debata. Amu kainahan na bahasa holong rohamu na tu debata. Alania harban na holong rohamu na tu debata. Dangarong bemat tanami do maksudna. Alania harban na holong rohamu na tu debata. Memang meragam alusna. Meragam do alusna. Jala godang do di bagasatikyon naman dokon imadah. Holong rohaku, holong rohanami tu debata. Ala di sayjo do di tangihon debatado alusni tangyaku. Usukum majolo hamuna kamanami nanami bohado. Jojo dope di tangihon Jahoba, jojo dope di tangihon debata tangyang muna. Manang na dang be ngala mua hau pesimis so manda makapursia Tuhanon ay sohya ditangi Tuhanon tanyakku. Manang na songoni do ngoluna po pesimis. Enggak. Dang gabe songoni ngoluta damang inang molo misalna dang ditangihon Tuhani do pe tanyakta manang jojuta songon parpesalmen di bagasan turpukon. Unang gabi na marngolu pesimis si tadang adong diajaro Bibel tuhita asa ngolu ni ala Kristen ngolu na pesimis. Alay ngolu na hado diajaron debata tuhita ngolu na optimis. Molo tung gagal PHO amang di bagasatikyon gagal usaham gagal misal na ho inang di bagasan parngoluanmu unang dokon dan sedang porsia biau tu debata seakan-akan kita yang bisa ngatur-ngatur Tuhan itu ibana do sumber nihwaso rak kita sumber nihwaso molo tung pemarwaso ho amang inang di tonga-tongani akaulamu parsatok kinadu alana isedo sumber nina berkuasa debatado na sumber na marwaso. Alay ni dang buhita mangatur-atur debata di bagasan ngulut taon. Sabar hita molo so pitor ditangihon Tuhani dope jojuta unang pitor maraha hita manarita tu debata. Ay manyan Tuhanon nangiriet Tuhanon. Lasongonon manigeleki somarna di jo dope gawi penes misalnya ya. Sumarna markarejo dope gelekon di torta sarita irang adil Tuhanon hape burjude mar inahan na burjude ba marina Gloria ina Deborah ina Ahado ina Gracia masuk deba kurama Saudi masuk deba kurama Joshua masuk deba tu kornarong di Huria ringgas deba mar sermon di wek niliod do pelean nilihat dope dohot ahat pembangunan nilihat dope nang aka perpuluhan nilihat do ahana dibutuhkan huria gotilo ninna nilihat do ay manya Tuhanon apala nipangidon yan Tuhanon asa dilihat tu iba pala pasu-pasu somarna niliyon sa itasaritay Tuhani luja hita manaritai amanginang boy do hita sungoni memang sipata alay sabar. Datuk pitor ahana tapingnya dia pitor dilihat Tuhani tangi do petong sabar hita di bagasan padalanan ni ngulut taon. Nah nakiningan tarokon moloholong do rohata tu debata memang meragam do alusta. Ay mada burjuro Tuhano dilihat do Tuhami hasangapon. Ay mada burjuro Tuhanon dilihat do Tuhami hagabiyon. Ay mada burjuro Tuhanon diliod do Tuhami hamoraon. Ay mada burjuro Tuhanon sude akagelek ku berhasil do. Puji Tuhan lah kalau memang begitu amang inang. Alay molo misal na nunga nunga tadokon di dia do ubay na holong roham tu debata ay mada Tuhanon unang pitor tasarita nga
tulu tau gelekku merhasohotan sumarna rodo pede ba si pay maunon ay suboto Tuhanon yanak kon niba ngati kinanian merhasohotan sumarna dikirim Tuhanon jodoh na jangan amang begitu inangnya sabar dilewat Tuhan idui ditikina unang tasaritai Tuhan iba posroata bahwa Tuhan pasti akan memberikan yang terbaik kepada kita. Nah amang do tamu nak kainangi mana kiningan praktek ni parnguluota na dengan situ tudo tajalo sa sitong na pasu-pasu sian debata baik di bagasan pardagingon baik di bagasan partodion alani ido tapuji ma Tuhani ajakan ni parpesal menon mangodolhon tuita puji ma Tuhani toktong ma holong roham di debata holong ni rohami tu debata unang holong namar sangga-sangga molo pas dilewat Tuhani berkat ba holong do rohani Tuhanon tuau contoh nama jolo amangate hita tuinata datuk kiara holong muna marsangga-sangga tuinata te hamu pea kainangate datuk kia holong ni rohamuna maradopon amata marsangga-sangga alay eksis do ate terus do kan kontinu do kan songoni ma holong ni rohani debata maradopok kita songoni manang holong ni rohani hita maradopon Tuhani jadi unang marsangga-sangga holong ni rohata maradopon aka gelekta maradopon keluargata songon pakaholong ita tu debata songonima debata makaholongi hita songonima pakaholong ita nang tu keluargata ido nakingan kesaksian ni parpesal menon holong do rohaku di Jehovah ala moloholong dorohata di Jehovah moloholong dorohata di debata atau ngahadonai konsihobasata di tonga-tonga ni portibion na parjolo sahali terus pau jauh-jauh goarni debata terus jauh goarni debata itu si pata baru naing naruhak ko do alay say dohonom muna ma na remeng mapadi taon padi dasira ito dohonom muna ma molo tung remeng au silahkan nilai saya dari apa adanya molo si pata diwek ay nabuana manek kami on naruha do ay naso di naso mawas do no ay ngakaruas namion di hatani debata molo misalna masuk ibet wek sada amang odo natik kini cupang ngiba masuki betwe dua o mamusing halakna satu weksia waduh hitamang inang hape Roma turpukon tadoko nakingan holong do rohani Jehovah maradopon hita jala hita pe holong do rohata maradopon Jehovah jala hita pe holong do rohata mernida akadongata jolma hape Roma musing turpukon marhitayat opat joma goarni Jehovah kenapa kita harus memanggil nama Tuhan Roma 10 ayat 13 madokon maluado ganupna majo goarni Tuhani jadi jo goarni Tuhani baik di bagasan pribadi memang inang baik di bagasan tanyangmu baik di bagasan parsauranmu di Huriaun baik di bagasan parsauranmu di Wek baik di bagasan parsauranmu nang di dia nang di tonga-tonga ni akka kategorial alanidur banda di dokon parpesal menon nakiningan ale Jehovah say palua ma todikku ala nakiningan di doko di Roma 10 ayat 10 tolu malua do ganup nama jauh goarni
Tuhan. Panggil Tuhan itu terus. Unang marsangga-sangga majo Tuhani. Jauh ibana terus. Unang marnabosan majo Tuhani. Alam memang di Matius 7 ayat 7 ado tayo didok ko na manginang Matius 7 ayat 7. Inahan na jo ang alam ahalakon sa songon na aktif. Jo ado didok ko Matius 7 ayat 7. Pangido hamuma teruson. Luluy hamuma tuktuhi hamuma terus minta sama Tuhan. Menangis kau di hadapan Tuhan. Tuhan asiroham. Terus mangido Tuhan. Ima intini Matius 7 ayat 7. Unang marsangga. Terus pangido sian Tuhan. Napadua namang do tamu na kainang moloholong do rohani Jehovah Tuhita. Didokko di ayat siai asa marparange nadenggan mahita di tonga-tonga ni portibion. Marparange di jolo ni Jehovah di akaluat ni akka na mangulu. Imanak kiningan di ayat siai. Jala memang di dokodo di sada Petrus 2 ayat siabe. Tung baritau kamu ma denggan ni haruan ni ibana naung maju hamu sian naholom tu bagasan hati urun. Jadi moloholong dorhata tu debata songon kesaksian ni parpesal menon marparange nauli mahita di adopan ni Jehovah songon kesaksian ayat siaing. Amang do tamuna kainang di bagasan partikianon pe ba memang boydo dipengaruhi aka hamaolon, boydo hita dipengaruhi aka haporsukon, jala boydo hita dipengaruhi aka pangujunan asa marparange nadenggan. Alai turpukon menyuarakan tuhita dalam kondisi dan situasi apapun. Di ayat siai di dokot tuhita marparange nadenggan mahita di adopan ni debata. Bahkan nakiningan kesaksian daripada pesalmen ini maka tidak kontuhita asa toktong dengan harohauta nang di tonga-tonga ni jolma bahkan di adopan ni debata. Naparpu di mamuseng di arahon turpukod dohita marhite ayat 10 hot mahita di haporsiam hot mahita marhaporsiam ya. Biasa memang kalau pada saat ini kita belum mendapatkan apa yang kita butuhkan. Hot mahita marha porsian. Jalay do na tabereng dah di pesta gotilo non. Ate, lala amat tahun holan gotilo sinahamu ba hutib bak majuhita di bagasa tiki bababay no ngay ito nang manomono pesta gotilo kita dah. Bohado hita na mar pesta gotilo no na manginang. Las dorohata manang marungutungut. Balas do dah. Kutetes dohita dah namar pesta gotilonon. Enggak tahu kurasa orang Cimahi bilang tetes ya. Ala bahasa gaul di bahasa ni porsia do memang tetes amatan ate ninna. Ya, tapi biasa kok tetes itu apa manginang? Ikon mantap dohita. Namar pesta gotilonon. Ikon hotdo haporsiauta namar pesta gotilonon. Jala leon tak ninatolak. Leon tak ninatolak. Unang paksa. Amat tasya unang dapat 10.000 dilihat contohnya. Unang paksa. Kalau memang kita tidak mampu, unang pasahat.
nasai misalnya 10.000. Mula memang 1.000 dona bui terpasato amang inang imalian idona diberkati daripada tapasat 10.000 HP marungut-ungut kita tu apa? Leon mau tak nina tolak. Alana buasa tadok kosongoni ala memang songon parbue ni hadaulatot tadui songon parbue na namar parane na denggak kita di adopan di debata jala songon parbue ni hapor syaut tadui tu debata. Kalau memang kita bisa memberikan misalnya 10.000 silakan. Kalau memang nabulian tarliak kita 5.000 silakan. Kalau memang 1.000 dona tarliak kita ya enggak apa-apa. Kalau memang tarokod dasa tano dangadong pasu-pasu dangadong pola jemangalion silakan. Enggak apa-apa. Asal maboha di bagasan hapor siyaw kita madokoni. Dang di bagasan na marungut-ungut ate. Alanido hamuna kamang do tamuna kainang dalam kondisi na songon dia pehita di bagasa tikyon hot mahita marhapor siyaw ala di bagasan tema ni minggut tapi Tuhan telah berbuat baik kepadamu. Aideng gando uhumni Jehovah Tuho hata Indonesia Tuhan telah berbuat baik kepadamu. Baru amang inang di bagasa tikyon tarasao do penang berbuat baik Tuhani tarasao do amang inang au pe urasao do bah gulang no pasu-pasu jaludung di Cimayon amin itu dah pasu-pasu na jalo sian HKBP Cimahi ima Tuhan urcu-urcu hampir ruas di Cimahi on. Itu urcu-urcu hampir ruas di Cimahi on. Baik konak saksi honok kudui. Kenapa saya mengatakan itu? Urcu-urcu hampir ruas di Cimahi on. Ala memang boy saksi honota di bagasa tikyon bahwa rohamu namar minggu, hola rohamu tu par sermonan week hola rope hamuna tu par sermonan kategorial bangatung marlas ni rohami sungu perjamita bama mol hola kursi ni jamitan kan dangarong colmana besia-sia bedeh na waro pangulan yan kan torido noang alai hola rope hamuna mar sermon hola rope hamuna mar minggu hola rope hamu tu kategorial ba nga tardoki mauliate ma Tuhan ala di merperbewe do HP akka naung nahubari tahu kami jala di bagasan parbue nahujami tahu kami disaksihon ruasi do HP Tuhan telah berbuat baik kepada kami. Alani saksikanlah dalam kehidupanmu bahwa Tuhan itu telah berbuat kebaikan kepadamu dan biarkanlah kebaikan itu kita memberikan itu kepada gereja, kepada Tuhan, kepada keluarga kita juga, kepada orang yang memerlukannya. Asa boha, asa las rohata namar debatahon Jehovah songon kesaksian ni parpesalmen di bagasan turpukon bahwa lasdo rohani ibana mardebatahon Jehovah ala dipalua ibana sian akaha maolon ala dipalua ibana sian hagogotan amin martang yang mahita moliate mali Tuhan di pasa rohanami tuho nunga utangi kami hatam nabadiai nama suarahon tuhami ali Tuhan asa toktong las rohanami asa toktong holong rohanami marada poko ali Tuhan nang pe nadi bagasan keragaman kehidupan kami di bagasan tikion alai gumodangado lasni rohanami songon kesaksian ni parpesalmen di bagasan turpukon masai holong do rohana marado ponho songoni mananghami holong do rohanami maradopoko Tuhan jala hope holong roham maradopok kami
jalahami pe holong marohanami maradopon akka keluarga nami. Tuhan Jehovah di bagasan tikion utangnya ko kami ma nang keluarga ni amang sidabuke inang boru silalahi nang jumolo nasogot dialapo amang sidabuke siat tonga-tonga ni nasida. Tuhan molo hutatap hami tutu di bagasan nguluon tung masay pait do molo ikon marsirah kami sian nahu haholongi hami. Alay-alay Tuhan molo tung pe ikon marsirang amang sidabuke dohot inang boru silalahi parsirangon di bagasan hamatea do nasida. Alani apuli ma keluarga ni amang sidabuke ina lumobi inang boru silalahi dohot pinoparna ale Tuhan apuli nasida pargugoi ma nasida ale Tuhan asabui ale Tuhan tarjaloni nasida namasa di tonga-tonga ni nguluna pos dorohanami ale Tuhan nama pargugam ma inang boru silalahi mangadupi atik pe ale Tuhan di bagasa tikion ikon mampuhonom mudo inang boru silalahi rap dohot keluarga mengadupi si taunon namasa di tonga-tonga ni ngoluna. Ale Tuhan di bagasa tikion pe utangnya ko kami manang rencana pesta gotilon ale Tuhan naneng patupaw nami di hari Minggu 20 Oktober 2024. Tuhan tohodo tutu marhite panitia nungari target panitia di tonga-tonga ni huriai marhite wek sada sahatu wek sia. Sipata ale Tuhan bomos do rohanami sipata ale Tuhan suku-suku do rohanami di bagasa tikian baru bainon nami patupahoni saluhutna dang adong nasutar patupaho ale Tuhan idon na huaporsyai hami di Lukas sada ayat 27 alani ale Tuhan unang leon bobos ni roha tu akaruas min alay say marhaporsyaon ma akaruas ni huriam di bagasa tikion marhite ulaon na ale Tuhan natabam mudope akka pasu-pasumi marhite ulaon na di bagasa tikion lancarhon saluhu na akka ulane ruas ni huriam ale Tuhan leon pangomoan di tonga-tonga ni nasida jala leon ale Tuhan berkat tu akka ruas ni huriam di bagasa tikion jalaboy mahami tutu ale Tuhan marpesta gotilon di bagasa las de roha di tanggal 20 Oktober 2024 on. Say pasu-pasu ng panitia ale Tuhan laho mangulahon pesta gotilon asaboy tutu mardala ni di tanggal 20 Oktober 2024 naneng roon. Ale Tuhan akaruas ni huriam na marsahit di bagay sa tikion Ronald si Tompul radot aritonan amang pelman pasaribu boru panggabian opugwen keti boru tapu bolon nyonya tapu bolon boru silitonga nyonya panjaitan boru habiakan el silaban boru simanjuntak es panjaitan boru si jabat pajaitan boru si Topul nyonya ijegul boru si Matupang songoni nang nyonya sinaga boru turnip songoni nang Hans Tambunan ali Tuhan molo di bagasan marsait nasida jala ikon dirawat di rumah sakit ali Tuhan sayhoma na mamasu-masu pengobatan ni nasida pamaluma nasida namian dope di bagasan rumah sakit molo di bagasan pemulihan do
akar ruas ni huriami ali Tuhan sai homa nama pargogoihon nasida jalaboy museng margogo laho mangula akasiulonna jala malum nasida sian persahitonna. Tuhan di bagasatikion hutangnya ko kami do nang akar ruas ni huriami ale Tuhan naung sihol nasida di hagabeon ale Tuhan dang pajojor hami sada-sada ale Tuhan di bagasatikion alay horo nama botoi saluhutna akka poparan nami naung ditiki na marhagabeon sailehon mahagabeoni dinasida songoni ale Tuhan akayanak kon nami naung ditikina ale Tuhan marhasotan alay satu saunari dang dope ale Tuhan ro siroka ni toddina sailehon ma ale Tuhan siroka ni toddini anakon nami ing saboy ale Tuhan humatop nasida marumah tangga ido songon sita-sita ni akan na tua-tua namion di bagasatikion jala ido nagabe topik tangyang nagano pari asatung lehonommu akahagabeon lehonommu nang siroka ni toddinianak manang boru ni nasida ale Tuhan di bagasantikion pe molotung adong dihami nama sa ale Tuhan manang kegagalan di bagasantikion unang ale Tuhan loas sami madeli alay ale Tuhan gabe padirga kami gabe pajongjo kami jala dangarong nasutar patupaho ale Tuhan adong dope hari-hari minggu-minggu bulan-bulan bahkan tahun ale Tuhan na lehonom aka kelulusan lehonom aka kesuksesan tu aka poparan nami di bagasantikion tanya konon nami matutu aka ruas ni huriam na marulang tahun di bagasan mingguan 24 halak songoni nang marulang tahun pernikahan 2 rumah tangga ale Tuhan homa na mga leon gajang ni umur jala homa ale Tuhan na mga lehon damai sejahtera di tonga-tonga ni aka na marulang tahun rumah tangga ale Tuhan jala say pasu-pasu parsaripeon leon aka pasamutan pasu-pasui ale Tuhan di tonga-tonga ni nasida jala tabay silas ni roha tu aka na marulang tahun di bagasantikion aka pelean nong pasatami pe ale Tuhan pelean tu huria bahkan tu pembangunan bahkan tu sentralisasi bahkan aka ucapan syukur sude matutu ale Tuhan na soboy hugari hami di bagasatikion say pasu-pasu masaluhutna akan okuleo kami di bagasantikion jala boy tutu ale Tuhan pasu-pasuon mui asala margadagad dama lasni rohanami tujulannya arion Tuhan molotung adong dopena sugwari hami akar ruas ni uriam namar sahit manang pemulihan di bagasatikion posdorohanami na pamalumamo parsahiton ni nasida jala semakin pulih akar ruas ni huriami lehonomu akahagogoon di nasida ramoti hami di bagasa Jesus Kristus martanya kami tuho amen. Mari de mahitas yan buku ede 440 ayat sada puhut mahita papungo pelian paduahon. Tuhan Yesus na pulaan
jong mahita salhuna. Tatangnya kon ma peliata alide bata amanami na di banua gijang horo haroruan ni saluhut sililon na ding gandot na sa ulibasa na mauliutus hupasat tami masyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuhong say jalo may gebe wap nausus di jolom pasu-pasu may jala ramuti asa huparhasya kami pilihanon pati buluh na rajon mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay marohanami marhitete todim asalam tadahami gurang ni silulon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin. Nasa Ali amana mina di banua gijang sai pinorbadi amaguarmu sai Roma harajanmu sai saut malomoni roham di banu tongon songna di banua gijang lean matuhami sadarion hangoluan siapari se sama dosa nami songopane sanami di dosa ni dong namar dosa tuhami una kami tugitu pangunjunan palu amahami sian pangago mahamudi bagasa dame calo hamuma pasu-pasu sian debata di pasu-pasu cala diramuti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata mabuhina jala si maruhana midaho di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur madamena tu todim amin. Selamat hari Minggu horas madihita saluna.